Gerakan Bali Resik utawi bersih sampah plastik pinaka silih tunggil program utawi gerakan sané kamuatang olih Pemerintah Provinsi Bali. Gerakan punika matetujon antuk nangiang pikayunan krama indik nyaga karesikan miwah ngurati becik ri sajeroning leluu plastik. Kabupaten Buleleng nincapang pamidabdab pamargin paresikan leluu, utamanipun indik pikobet luu plastik. Nénten wantah urati ring wewidangan perkotaan miwah destinasi pariwisata, genah suci taler nénten lempas saking pamargi sané rajeg kalaksanayang puniki. Tetujonnyané inggih punika nangiang uratian miwah pikayunan krama indik karesikan palemahan miwah ngwetuang Kabupaten Buleleng sané setata bersih saha lestari. Kepala Dinas Lingkungan Hidup Buleleng Putu Aryadi Pribadi maosang, peresikan puniki pinaka cihna pamargi saking Peraturan Gubernur Bali Nomor 97 warsa 2018 indik pembatasan timbulan sampah plastik. Pungkuran krama mangda éling indik agengnyané pausana kaon saking pikobet luu plastik. Krama taler mangda urati saha nyaga karesikan Pulo Bali antuk ngeniang Bali sané bersih, pamekas ring wewidangan Buleleng. Sama-sama untuk mengurangi plastik sekali pakai. Kegiatan ini bertujuan untuk bagaimana kita bersama-sama menjaga kelestarian lingkungan Buleleng pada khususnya dan lingkungan Bali pada umumnya, sehingga lingkungan ini bisa menjadi bersih, bisa menjadi asri, dan juga lingkungan ini lestari. Dan juga bagaimana kita bersama-sama meningkatkan peran serta masyarakat, meningkatkan kesadaran masyarakat sehingga bisa menangani sampah secara mandiri. Ring pamargin peresikan luu plastik puniki nyarengang makudang-kudang krama rumasuk saking pegawai miwah TNI Polri. Komang Yuda, Bali TV.